Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut oqaloqatissara tassaavoq Pivinnguaq Mørch. Pivinnguaq Arktisk Guidetitut ilinniarnikuuvoq. Aammalu Ilisimatusarfimmi Kultur og Samfund historiemi ilisimatusarnikuulluni. Maannakkut niuernermi ilinniarfimmi ilinniartitsisuuvoq. Aliikkutaralugulu atuakkiortartuulluni. Atagu, apersoriartulaartigu. Sorliit ilaa? Tassa illit pissat. Aa, nå, uanga kisima. Naa, soorlu illit pissat, taava uanga pissat. Nå, taava illit pissat. Illimmi sutorusukka uanga. Naa, illit akisutsaap angivallaarpoq. Naa, illit perusutat. Aa, taava uanga una perusuppoq. Aa, taava uanga taanna perusuppara. Aamma. Kisianni kaffi. Black coffee. Piuaannarik ilaa. Aa. Ja, taava una eksotisk. Se, alitornitsoq, ja. Ja, maanga iginnassaatit. Yes. Taava imissat aajuna piareeqqavoq. Taava mobiili paaratiga immaqa flytilstandeqaara nalunarpoq pilluni. Ja. Yes. Ngisik. Qujan. Kisianni soorlu qanoq oqaasinngissagaluarpiuk massakkut inissisimaffiit? Maani inissisimaffiga? Ja, tassami soorlu inuunerit Maani inuunera tamakkiisumik sumisigaliuk? Qanoq oqaasinngortissanerlugit. Taava ullut ataasiakkaatsigikka, suli ukiut eqqitserpassuit inuujumaarama. Taama toqqinnaagami eqqarsarpunga. Imannak immaqa nalinginnaagunarporluunniit ila, qaammatiaalinnguit qaangiuppata 30-liisussaagamik. Taava soorlu inuuneq kingumut aamma eqqaanaqqajaasorujussuuvoq. Taava soorlu suut angisimanerlugit angerusuttakkakka, angerusutimasakka imaluunniit takorloortakkakka qulakkeersimanerikka ilaalinngillit soorlu taamatut eqqarsartorujuuvugut. Ulluni kingullerni. Nuann. Ja. Aamma kaagisugassaqarpugut. Ja. Ui, tamutsinngitsunga aamma. Tamutseqqaarnissagavit. Ja. Ja, tamakku soorlu. Ja, aamma illit. Aa, tamassi, imi paariinnitsoq uanga. Ja. Tittoqqaallarsarsimavunga ila. Ja, assut. Aamma kaffi mamartorujuuvoq. Ja, toqqa. Ui. Mamarsarniarsuaarluni. Ingattarsilaarli. Kisianni mamarsuaq ilumoortumik. Ja. Ja. Taava naluara eqqarsaatigisimanerit soorlu. Taalliani nuannarinerpaasat. Nuannarinerpaasaqarpit? Taallianik nuannarinerpaasaqarpunga. Ja. Ataaseq, Frederik Christensenip, kunngip, taalliaa. Naatsinnguaq, taanna imaat eqqarsaatigisarpara. Paapaarinniikkunarpoq. Aa, takusinnaava? Ilaa, qaa. Ja. Imaat. Aaginnassaaq. Aana. Taanna PowerPoint. Aana. Ja, atuarsinnaaviuk? Ja. Imannak ilisariteqqaalaarsinnaavara. Kunngip taalliaa atuakkiaani soqutiginartumik 2012-imi saqqummersimasoq. Eqqaamaniarpara qupperneq kingullerniittoq. Taava una taalliaq imannak takitigisoq naattavarinnguaq. Suliaq annertusariaqanngilaq, kusanassaarli suliarinera, takujuk naasup pilutaa annertunngilaq kusanaqaarli. Taanna. Taanna uanga taalliaq eqqarsaatinniikkulassorujorujussuuvoq soorlu sutigilluunniit, uneqqajaasutut imaluunniit naammassisut naammatipallaannannginnerinninngaanniit. Annikikkaluarpat torersumik, pitsaasumik, kusanartumik, suliassaaseq eqqaasittarmanga taassuma taalliga. Taava qaqugukkulluunniit, ileqqaarusi. Ja. Taava taanna taalla qaqugukkulluunniit soorlu eqqaasarpiuk imaluunniit soorlu ulloqarsimariaraangavit. Tassami soorlu takulaarusullugu imaluunniit. Soorlu Qasigaangama ippassaq soraarnami kingorna aamma suliaqarpunga saniatigut suliatsinni, taava kingornatigut immaqa eqqartorumaarpakka. Kisianni taakku piffissami soorlu atuisussaammata. Taanna eqqaalaarpara qasinnerma nalaani eqqaasillunga naamik pisissamisoorpoq taamatut suliaq ingerlanissaa qasigaluarumaliunniit aamma unittattutut ikkaluaruma. Kusanassaaq, naammassillugit soorlu taamatut. Una uunga sanilliutigut soorlu oqarnerminngaanniit angisiguma naammappoq una ilinniarnermut sangatikkitsi. Angisiguma naammappuminngaanniit ila EU karakteri appasinnerpaajuvoq, kisianni suliaq soorlu suliarillavaraanni karakteri qaffasinnerpaamiissaguni pisissamisoorsuugaluarukku taamatut isiginninnissaq. Naammassiinnarnerminngaanniit sanilliutissagaanni. Taava suliaq annertusariaqanngilaq, aamma annikitsumilluunniit immaqa ullumikkut suliarilaaraluarukku ajunngilaq, aamma aqageqarpoq. Deadlineqanngikkaanni. Kusanassasoq, soorlu pilutanngooq imaluunniit naasunngooq eqqarsaatigigaanni mikisunnguusinnaagaluartulli kusanartorujuusoq. Tassani taalliortaa nuannarisorujuuara. Takorlooruminarlunili pisissamisut taamatut ineriikkumaartoq piffissaq ingerlappat. Ja. Aallaaveqassaaq inerneqarumaarpoq. Torrak. Taannalu soorlu imartoq. Mikigaluaruniluunniit aamma kusanartoq. Tassami soorlu kusanartumik naammassisaq. Ja. Imartulluni. Inuunitsinni pilersaarutaanngitsunik takkuttoqartarpoq. Illit taakku pilersaarutaanngitsut takkukkaangata qanoq naapinniartarpigit? Natsoorutigisakka uanga naapinniapilaattartorujussuuakka. Ingammik isinninngaanniit pisissamissiinngippata. Unfair, soorlu taama tuluttut oqarami. Ja, taamaappata tulluanngitsoq, tulluanngippat imaluunniit maannaanngitsoq qanoq aamma, soorlu taama eqqarsaleraangama. Ilaatigullu toqqaannaq oqassagamik isiginngitsuusaarniaqqaariarlugit akuerinialernerani aatsaat malugilertarpakka immaqa aniasussallu anialerlutik. Taanna aamma peqqutigisarpaa allakkussussusinnut. Qanorpiaq avatangiisinut susoqarpat taakku aamma peqqutaaqataanerpaajuaannarput allakkussuseqaleraangama. Naak immaqa imarisassaat nuanniittigigalugit, immaqa nuannersuusinnaappulluunniit avatangiisinni sunniunneqartarneq apeqqutaaginnarpoq. Taava ukua anissutigisartutut ippara allakkaangama. Nuannarisakka aallukkaangakkit. Imminut tusarnaaraangama, atoorusukkaangama, atooraangama, arpakkaangama, assersuutigalugu. Taakkua oqilisaataasarput oqimaatsunik pisoqaraangat. Wow. Torrak. Ja. Naa, uanga kaagasuulaariarlugu. Ja, uanga kaffi nillertikkaanga. Qiiamanneriusattarikka. Taama nillertinnginnerani imipallalaatsoq. Nillertikkaanga qiiammernerusa. Taamaattanngilaq silit soorlu kaffiseraangat nilleraangat. Uanga soorlu imaattornerusarpoq qanoq. Ja, taava soorlu immaqa unikullannaralugu. Immaqa qanoruna soorlu taava imersinnaassanngilaq. Qanoq kissalaarnerani. Ja. Taava una nikikkunnanngimmat. Nå, kisianni aamma tassa inuit tamatta imminut tatiginngiffigeqartarpugut. Illit suut imminut tatiginngiffigisarpigit? Uanga imminut tatigisorujussuusarpunga. Kisianni allaanerussutigivara uanga imminut naleqartinniartarnera ajornakusoornarsinnaasarmat. Taanna aatsaat nassernutigisinnaavara avallaat ilinniartitsisinngoqqaarama psykologi aallaavigalugit atuartitsisalertussaallunga taassuma imarigamigit selværd immikkut eqqartorneqartoq. Imminut naleqartinneq. Taannartaa aatsaat soorlulumi immikkut maluginialeriga selvtillideqarpoq, selværdeqarpoq. Taava una nalunngilara uanga qulakkeeqqarsavaarlugu. Allatigut, ila soorlu kingumut qiviaraangama taanna driverivara. Tassa una selværditaa imminut. Naak aatsaat oqaraluarlunga imminut tusarnaarneq taamatut pingaarutilik kisianni imminut qanoq isiginnamut tunngasoq. Taannartaa aatsaavitsoq ukiuni kingullerni immaqa marlunnik, marluk sinnilaarpaluunniit eqqarsaatigingaatsiartalerpara aamma immikkut pingaaruteqartigisoq. eqqorsornartorujuuvoq uffa aat 30 literligu uffa, ila soorlu immaqa qangali ilisimareertussaagaluarlugu taama misigisarpunga. Kisianni aamma immaqa piffissanngorsimammat. Ja. Kisianni aamma ila, qanoq taasarpaat. Inissisimaffik qanoq ikkaluaraangalluunniit aamma taanna takkuttartoq. Imaluunniit utima eqqarsaraanni. Inuusuttuulluni taanna takkussimagaluarpammi atagooq. Massakkumut immaqa suli atorsimasinnaavakka imaluunniit ilinniarsimasinnaallugu. Kisianni qaqugukkulluunniit aamma taanna takkuttarpoq ilinniarfissaq imminut naleqartissinnaalluni. Ja, una qanga maanna eqqaavara. Taqqarserlunga, ila, annertaarnerup kingorna ukua allatigut ila inersimasunngorneq, taama oqarami, inersimasunngorneq taava inuusuttuuninni piffissap tungaatigut killeqarnerujorujussuuvoq. Taava soorlu inuusuttuunerma nalaani ukiut qulit qaangiummataluunniit trænertorujuuvugut ilaatigut ullormut pingasoriarsinnaallugu taava soorlu timikkaajunnaarlunga. Taava aatsaat aallartisaqqilerama pisigama qanittumi uangitsinniittussat. Taakku malugilerlugit atulaartaarlugit imminut taqqarserlugit takugama soorlu tassa millisimasoq. Aamma arpattuugama maani. Taava peqqutaa nalunngikkaluarlunga kisianni qanga. Taamatut nukkatsertavaannartuullunga anginerujussuugallarama. Suli mikisutut ilaatigut isigisarlunga. Immaqa tassaniitsinnaa imminut naleqartinnertaa annikippallaarpat ima piffeqarsimaguma imminut mikigalinga. Uffa immaqa taamaattussaananga kisianni piffeqartarittami. Ullumikkut taamatoqqunnaaq imminut isigigalugu kisianni qanga uffa anginerullunga. Taava perspektivi taanna isigissagaanni, ja, qaqugukkullu immaqa taanna inuunitsinni sinnera aqqusaalaartartussaavarput. Taamaalaarluta, imminut oqaluutilaarluta, tassami imminut naleqartilluta, soorlu imminut pattalaarluni, taanna uanga puertarsimagikkuluunniit uffa. Allalluunniit nersualaarinnikkaangat soorlu tusaarusuttanngilaq. Nuannarinngitsutut ingajallunga uffa imannak tigisussaagiga ila. Soorunalimi maniguunnartaraluarpoq kisianni tigisiniapileertartorujuuvoq taakkortaat. Taanna eqqumiippoq. Naluara qanoq ilassanerlugu. Kisianni uffa taamaattussaalluta. Ila. Aatsaammi tassami. Taanna tusarnikuuara soorlu imminulluunniit tarrarsuummut soorlu oqarluni kusanarputit imaluunniit naleqarputit. Soorlu aallaqqaammut upperinanngitsoq. Taava aatsaat fake it until you make it. Aap, taanna. Taanna. Uanga ilinniartitsisernikuusut, ilinniartitsiserisimasuummat ukiut qitimatima siorna. Arktisk Turistkaatinngornermi taanna. Kianatik atoorutigiva taanna, taannaatinngooq oqaatigisinnaavara. Oqartarnikuuvoq soorlu WC-miikkuttaluunniit, ima sumiikkuttaluunniit, ima alillutalu. Fake it till you make it. Soorlu pitsagaangitta, pitsaanngitsuusaarluta. Ilaa ilanngillugit. Taanna atulerpara tamatuma nalaani. Ukiut qulaaluat matima siorna. Ungasorujussuanngilaq taava ila. Tassami soorlu. Piareerlutit taamaaliorit, taamaalinissapput tungaanut. Ja. Uanga eqqaamasarpara pitsaanngitsuusaatsigigaangat soorlu taamatut uffa pitsagasorujullugu qamuuna aqitsinnaanngisanni. Pappilia paarigakku, pappilia aammaluunniit ataasiinnaagami. Ataasiinnaq paarigakku, saitsavarta soorlu illuatit noqinniarsaralugu. Kisianni qaangiippoq, taava tassa, oqilivoq. Taava taanna uteqattaarlugu, uteqattaarlugu, oqinnerulissutut illuni. Wow. Kisianni pitsaganeq nalinginnaasoq tassani aamma paasivara. Arlaat tungaatigut pitsaagisaqaratta qaangiikkumaartoq, nalinginnaasoq timip oqariartuuteqartoq arlaat tungaatigut qanoq pitsagajuaannartussaavugut uagutsinnut pingaaruteqarpata. Pingaaruteqanngilaq pitsaganitsanngilaq immaqa. Kisianni soorlu apersorneqalaalernerli maani pitsagagivara. Uffa qitsitsa apersorneqartareerlugit ila. Taava pitsagavugut nalinginnaavoq uummateqarfigisimavara arlaat tungaatigut. Ilaa ilanngillugit, misilitsileraanniluunniit pitsaganeq suli taanna aamma misigisarpara maani aamma allaaserinnilluni pisaarama atorfinaqqutigalugu. Pitsaganartartoq suli uffa. Ilinniartitsisinngoreerlunga taamaattaraanga aamma uanga taamaattarlunga. Ila tassami. Ja. Qanoruna. Uummateqarfigisimagatsigu pissangasugut aatsaat. Ja. Torrak. Nå, kisianni aamma Assitit misissulaarnikuuakka. Aa, uffami usima. Facebookimi assitit. Tassunga saassaagut. Ja. Naa, kiakkatti. Imeq. Imatut aatsaannguaq imaaleqqaniukkaluarpoq maani imaaleqqaniu. Aat. Ja. Siulleq. Aa, ja. Marts 15-ianni, 2018-imi ikkussimavat. Ja. Unaana asseq, pappilissat sut imaqarpa tassani assut? Taanna unaqqinnaaq, atuikkiassarput ataatagali aaqqissorijooringa. Aa. Uanga naatsukullaliakka ataatamali taalliai tulleriinnaat inissitsorijoorikka uani. Nå. Taava decembarimi ukioq taanna saqqummerpoq. Aa. Kakkaak, taava illit allatatit arlallit? Allatakka kiisa puappakkalu qanoq amerlatiginersut. Kisianni atuikkatut ilivitsutut imaqarsinnaasunngoreersut. Aa, okay. Aa. Taava sukkut tamaana taallat? Ja, sukkut tamaana soorlu taallat, ataatama taalliai taqqarsersinnaasut naatsukullalianut. Taava soorlu atuikkiga siulleq taamaakkami uanga nammineq allatanni taallianni oqaluttuaraliannillu taava ukua allaanerusut ataatama taalliai uangalu naatsukullaliakka. Taava qaavaninngaanniit misissorijoorit kaffisorujoorlunga, ja, aaqqissorujoorlunga tulleriinnaat sorliit pitsaanerissanersut. Ai, allaat teqqialerlutit. Aa, badekoppilerlutit, ja, makeruteqarlutit. Aa, imaat ileqqisimaartunga. Arlaat qerataniartut illiorujussuuvoq. Aa, tassa ja, uangaarujoorluni uani. Ja. Ja. Aa, nej. Aa, taanna. Ja. Tassa juni 21-ani ikkussimavoq 2021. 2021. Aa. Ja. Tassa uani, suunuku uani takutikkitsit? Ja. Kollegiarunnaaqqammerluta uani. Aa. Taava vakancerfitsinniilluta. Ukua atukkakka, imerfik, allagartaq, ukuusuut, ima sukkulaat, poolut, allagarillavallaat. Ilinniartuninngaanniit tunissutisiat. Aa. Taava soorlu semesteri ilivitsoq naammat. 20-mi septembarimi aallartippunga timelærertut. Taava fastansatsinngorama januaarimi. Taava tamatuma kingorna soorlu qujaniaraangamik tunniussisarama. Aa. Taava ukua tunniussaat tamaasa atorniarsarigakkit. Ilaatillugit. Sila qaamanera nuanningaarmat. Ii. Anissariarlunga. Aamma kollegiani anerusaartarfeqannginnama ila. Aa. Taava anerusaartarfeqarama uani vakancerfitsinni. Suna tamaat nutaajusutut ikkallarmat. Ii. Ja. Suna tamaat atorluaqqissaarlugu. Allarullugu. Taama, ulluinnarni taama atorpalaannginnami. Naa. Ulluinnarni taamaanngikkoq. Kisianni ilinniartut nalunngilaat uani suna pineqarnersoq, ja. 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 Alla pensionist. Aa, naamik, ilinniartuujunnaarama. Aa, nå. Aasaq taanna suli, tassami Ilimmarfimmi suli kandidatinngorniarlunga saniatigut sulisaarama. Taava fastansatsinngorlunga suli ilinniartuullunga. Taava tassa pensionistit tunniuppaat ilinniartuujunnaarama. Nå, ja. Taamatut. Ja. Tamarmik inside joke-itaqarput ukua. Soorlu allarilluunniit kollegianinngaanniit meeqqeriumukaatsigaangama, imaattallunga. Anna meeqqanukaallunga qanormaa ukua. Qamutit. Qamutit, ja. Ima qummukaannerini tuaviorsaartarama kollegiani meeqqerivimmut. Taava kiagorujussuarlu isertarama. Nå. Kuuttuinnaalluni. Taava allarimik tunivaa. Ukioq naammatsimmi. Ja. Ja, tamarmik. Ja. Oqaluttuassartaqaraarput. Aa. Tassa oqaluttuarusuppigit? Kaffisittagaaramali. Ja, aa. Imerfitsinni tunivaanga taava Poolu mamarisarakkit. Taava immaqa una qujaniarnermut tunngaannerunerpoq. Merci. Ja. Ja, qujanaq. Ja. Tullia. Naa. Ja. Aa, ila, ja. Ja. Yes, novembari 25-ani 2022. Aa, ungasoorujussuanngilaq taanna. Ja, qanittukkut. Ernera napparsimasoq uani. Taava angerlarsimaqatiginerani. Superman silarsuarigamik maani. Aa. Supermanitut sululerluta t-shirtigulluunniit. Maani una t-shirtini mikigersavaaraluarpaa oqaannarani attiimalluni suli atorusuttarami atortarpaa. Naa, aa. Ja. Taamatut qanoruna. Uanga nuannarisara ernermut soorlu takorluuilluni pisarnera isaani ersittaramik. Qanga tassa suusaarluni Supermanip iniarini imaluunniit Superman YouTubemi takuginnini soorlu qangattalersoq kiinnerneq tamarmik itsavaqqinnaarlugit ila. Ila slow motioneqarmat tassa pisinnerali aqqiitsumik ingallalluni ila. Soorlu taannaliinni nuannarinerpaannginnga takorluuisarnera. Takorluuineq uanga isigalugu. Taava peroriartorneq, alliartorneq. Aalajangersimasoq soorlu immaqa nuannarisannut taamatut katerseriarlugit, pitsiminik takutittarlugit. Taannartaa pilluarnartorujussuuvoq. Taava uani tassa napparsimakitsittoq angerlarsimasugut. Supermanip suusaaqattaarluta. Taava tassa allarummi imaattulersimallusi. Ja, ja. Qanormaa uku pussuttartuni. Ja, suloqartuusaarluta taamatut. Ja. Tigusaqattaarujoorsimavoq. Arpasaqattaarlutali. Kiaginniitsumik aamma, ila, ja, napparsimasoq kiagilluni peerniitsumik. Angajoqqaajunaq. Nå, taava naggataavat. Ja. Qaa, anna. Ja. Taanna tassa december 8-ani, 2017-imi. Una qanoq susoqartaruna? Det imaat, angajoqqaakka. Angajoqqaakka fjernsynikkoorninni. Fjernsyni atsivinga. Ja. Ja, takoriarakku allat eqqarsaatiginngilara ernerit. Immaqa uani soorlu erneqanngikkallaravit. Suli tassami, ja, tassami erneq, ja. Qangaavama 17-imi. Erneq aatsaat ukiut marlunngulersoq qaangiummat, ja. Taava, ja, illit soorlu ernerit fjernsynikkut nuisupput, taamaassagaluarpit? Ilumoortumik, taamaassagaluarpunga, ja. Paasisinnaalerpakka. Kisianni, ja, paasinnarpoq, aamma, eqqaamanngilara uangaana imannak atsiliinersunga. Taava malunngilara uanga eqqaamarpianngikkikka una. Ja. Eqqaamarpianngilaq. Kisianni, ja, allanilersimasaq soorlu angajoqqaakka. Soorlu asanat, taamatut. Ja. Assiligaat fjernsyn. Tassami ila fjernsyn uffa. Uffa nammineq fjernsynertik. Ja, ila. Isummamik taama. Kisianni uffa ila assiligaat. Ja. Allaanngilaq aamma soorlu una ataatagiviuk, ja, angusisarpasittoq. Taava angusisarneqartittaraannarpoq. Angusisarneqartittarama ila. Ja. Maani ataatama tassani atuakkeerat siuliani soorlu takuuk aaqqissorneq. Oqartalerpunga atuakkeeqqaarmat ernilisartoq. Ja. Okay. Angusisarneqartittangaarama. Maani imaalilaarlugu. Ja. Ja, ja. Paarlaatilaarlugu. Paarlaatilaarlugu. Kisianni torrak. Angajoqqaat arlaat tungaatigut aamma uani maligassiuigami. Angajoqqaatut. Soorlu aamma illit massakkut ernerit taamaattoq. Supermanit. Ja, soorlu, ja, taakkortaa. Soorlu aqqutissiueqataasut. Taamatut. Ja, ja. Taamaattumik. Ja. Ja. Ila. Pattalaarfissaq. Ja. Taamaattumik soorlu imaaliisakkaluarama kisianni imaaliinnarpunga. Ja, ja, ja. Ja. Tassami. Aamma taamaalaarfeqartariaqarpoq. Nå. Taava. Apeqqutit eqqarsaatigisariaqarpallaanngitsut. Tassami soorlu akiinnarissat. Okay. Akiinnarlugu. Ullormut literi imarlugu nunguttassagukku sorleq perusussagaluarpiuk? Imeq kaffiluunniit? Imeq. Imeq. Filmi atuakkalluunniit? Oh, nej. Sooruna taama aperissutsit. Tamarmi imminut ataqatigiittarpoq aamma. Uilli. Maannakkut uernalaarluni periarama tassami sinnakilaarama. Filmi. Filmi, okay. Taava oqaluttuat taallalluunniit? Ullut kingulliit taalleeqattaarama, taallaniititsoq. Taallat. DC Marvelilluunniit? DC. DC. Superman, DC-mi, ja. Ja, ja, Batman tassa. Nikkerrasaat, ja. Ingerlaannaq. Uanga Marvel qitsitigisakkak. Soorlu same story, same story. Taamatuusakka ingerlagama. Taamaannaralaarakkit. Immaqa aamma pereerlunga pigami. Taava DC-miittavaannarama meeraagama Supermanik, Batmanik. Kisianni Supermaniinnerisoq. Ja, taanna pinerup. Ja, ja. Yes. Torrak. Alilaarniarpugut. Tassa alisuusaar. Taamaattumik ila. Ja, tassa soorlu aktiviteteqartalernikuugatta. Tassa soorlu alakkaatilaarusukkutsigit. Okay. Qamunga? Okay. Ja. Ja. Malakkaagisoqqeqqassi. Ila una nungulaariarlugu. Tassa una malugivara soorlu arsaq tungaatigut ilaassasia. Maaliunnassagatta. Aa. Taamaasilluni tassa. Tamaaniittussaasimavugut. Tassa taamaattorunarami ila silarsuaq. Ja. Taama isigisarpara. Ullut taakku taamaattussaammata taanna. Ja. Ja. Aatsaat. Uninngaannaq. Aa, nalinginnaasumik. Susugut maani. Nå, kisianni tassa. Aa. Soorlu maani. Ja. Atuakkamik ataatigut toqqassasuuguit. Suussagaluarpa? Toqqaatit? Ja. Takusara siulleq. Sorlerluunniit ila? Ja, sunaluunniit, sunaluunniit. Uanga toqqissagaluarpara maanna. Sooruna? Ernerma dinosaurus nuannerissavaarami. Nå. Taanna eqqarsaatigalugu taanna. Taava taanna atuassagaluarpara. Aa, taanna una maanna takusara siulleq. Atavagarujussuaq. Ja, atsitaqarlunili. Wow. Meeraalluni soqutiginarpasittorujuk. Aatsaat takuara. Aa. Ja. Taanna toqqissagaluarpara. Taava arlaannik inspirationeqarfigissagaluarpiuk? Aa, una. Ja. Immaqa naamik. Immaqa naamik. Ja, ernera kisimi eqqarsaatiginerillugu. Ja. Taava soorlu illit nammineq. Ernera eqqarsaatigikkaluarpoq. Aa, ernera sutsa. Aa. Ernera sutsa. Taamatut. Taamatut oqaluttutit. Taava. Suna. Arlaannik soorlu uanga isumaqarserfigisinnaasunga. Ja. Maaniissanerpoq. Una? Uu, okay. Una toqqissagaluarpara. Kim Line. Ja, Kim Line, atuakkiaani taakkunani nunatsinni pisimasiitinneqartuni pingajuat. Kingulleq. Sulatavinnginnakku. Aa, aa. Taava isumaqarserfiginngatsiartorlunga allattariaasii, allaaneraartikitsaanga. Siulliit marluk pigigakkit. Soorlu aana aappaa aajuna. Kisianni atuakkiaani siullerminngaanniit, siuliani pisimasiitinneqarluni Hans Egedep ilaallutik. Aa, aa. Taava oqaluttuarisara nuannarisaralugu. Inuttallu taakku soorlu piviusut aallaavigineqaleraangata takorlooruminartarneq. Taava una aajuna 1800 naalernerini. Taava soorlu qanoq ippamita. Atorlugu. Ingammik takuuk qupperneriit qiviassagaanni. 700, ila. Taamaammat qanoruna 700-orsuarnik allattaqarsinnaasoq assersuutigalugu suunukua imarigai. Qanoruna taava oqaluttuarisaaneq aallaavigalugu taamatut takorluuititsilersinnaasoq. Ja. Ja. Soorlu pisimasuit nereqqutaralugu. Ja. Kakkaak. Ja. Torrak. Tassa apuutissavatsigit. Qaa. Ataatsimiiliukkua. Ja. Ui. Tassa. Naammatsis. Kaffisersimasoq. Kakaosinnik. Ila. Ja, takuss.